Mae'n bleser gennym ni'n dwy fel prif ddisgyblion Ysgol Cenedlaethol 2021-2022 eich croesawu chi i'r Seremoni Gwobrwyo ni eleni. Yn amlwg, nid ydym yn medru croesawu ein cyn-ddisgyblion a gwesteion i'r neuadd, ond rydym yn falch o fedru cyflwyno gwobrau mewn dull gwahanol. Hello, it's our pleasure as head pupils to welcome you all to this year's Ysgoloriaeth Prize Ceremony. Obviously, this year we are unable to welcome our former pupils and guests to the hall, but we are pleased to be able to present awards in a different way. Fe wnawn ni ddechrau'r seremoni drwy gyd ganu'r enwau yn yr ysgol, sef Mewn Llafur, Mewn, gan y prifardd Jenkins. We shall start the ceremony by singing the school's hymn, Mewn Llafur, Mewn, by Jenkins. Croeso i Seremoni Gwobrwyo Ysgol Cenedlaethol ar gyfer y flwyddyn 2020. Mae'r digwyddiad yn tipyn yn wahanol i'r arfer, gan anffodus nid ydym yn medru croesawu pawb i'r neuadd yma. Hynny, mae'n braf medru clywed wrth ein prif ddisgyblion a'r emyn yr ysgol i osod naws ar ein seremoni eleni eto. Well, welcome to Ysgol Cenedlaethol Award Ceremony for the year 2020. The event is a bit different to normal, as unfortunately we are unable to welcome everyone to this hall. However, it's a pleasure to be able to hear from our head pupils and the school hymn to set the tone for the ceremony this year. Mae'r digwyddiad dal mor bwysig ag erioed i gydnabod Llwyddiannau ein disgyblion a llongyfarch y disgyblion aeth llwyddo mewn amgylchiadau tipyn fwy heriol nag yr arfer yn ugen. The event is still as important as ever to recognise the achievements of our pupils and to congratulate the pupils
who succeeded in far more challenging circumstances than usual in 2020. Wel, beth yw llwyddiant? Rydym yn yr ysgol hyn yn ymfalchio yn holl llwyddiannau ein disgyblion, ac yn falch iawn o sut maent yn datblygu fel pobl. Bydd rhai yn llwyddo ar y maes chwarae, bydd rhai yn llwyddo yn academaidd, bydd rhai yn llwyddo ar ochr amaethyddol efallai, rhai yn y celfyddydau, a rhai ar lwyfan, yn ogystal â amryw o agweddau gwahanol. Mae'r pobl yma sydd yn cyfoethogi ein cymunedau. What is success? We at this school take pride in all of our pupils' achievements and are very proud of how they develop as people. Some will succeed on the sports field. Some will succeed academically. Some will succeed on an agricultural site. Some in the arts. Some on stage, as well as a variety of different aspects. These are the people who enrich our communities. Reit, dewch i ni ddechrau trwy cyflwyno'r gwobrau cyntaf. Okay, let's start with the first few awards. Wel, pleser yw medru cyflwyno Gwobr Gwladys Mills i'r disgybl neu ddisgyblion sydd wedi ennill y mwyaf y farciau a draws y cyrsiau tygau eleni. Eleni, mae rhaid cyflwyno'r wobr hyn i 3 ddisgybl. Wnaeth cynnal safonau uchel iawn ar draws yr ystod o bynciau tygau. Nid oedd modd gwahaniaethu rhyngddynt, ac rwy'n falch tu hwnt cyhoeddi taw enillwyr Gwobr Goffa Gwladys Mills eleni yw Gwawr Davies, Gwion Owen a Tirion Lloyd. Llongyfarchiadau mawr iawn i chi'ch 3 am gynnal y safonau cyson a draws eich astudiaethau a rydych wir yn haeddiannol o'r wobr yma. Pleser o'r mwyaf yw cyhoeddi enillydd Gwobr Goffa Mr Robert Thomas am eleni. Mae'r wobr yma yn mynd i'r canlyniadau gorau yn gwyddoniaeth, a fe wnaeth y disgybl yma derbyn 2 ras yr enog yn bioleg, cemeg a ffiseg. A'r enillydd yw Tirion Lloyd. Llongyfarchiadau mawr i ti. Cyflwyno'r wobr ar gyfer y disgybl mwyaf addawol yn y pwnc gwyddoniaeth. Eleni oedd hi'n agos iawn gyda sawl un mae'n debyg yn deilwng o'r wobr, ond mae yna un yn syrenu. Ac yn ôl yr adran, o'n nhw'n gwbl gytun bod y disgybl yma eleni yn weithgar, yn dawel bach, yn gydwybodol, ond bod ei dealltwriaeth hi yn arbennig. Ac felly, yn ennill y wobr eleni, mae Rhiannon Jones. Llongyfarchiadau i ti. Siwmai, pleser yw cael cyflwyno Gwobr Yvonne Davies mewn Llafur mae elw eleni. Cyflwynir y wobr hon i'r disgybl sydd wedi ymdrechu fwyaf, a hynny yn wyneb sawl her a rhwystyr. It is with great pleasure this year that I present the Yvonne Davies Prize to James Yawood. Highly deserving of the prize, James has shown motivation, determination and commitment throughout his school life, and his excellent achievements have been reflected in this effort. He has worked tirelessly and conscientiously, always in good humour and excellent company. Llongyfarchiadau mawr i ti, James, a phob mynediad i'r dyfodol.
Shwmai. Pleser yw hi mi heddi gael cyhoeddi pwy yw enillydd Gwobr Annie Ffowlkes, sef Gwobr i'r disgybl sydd wedi cyrraedd y safon uchaf mewn Cymraeg. Nawr mae'r disgybl hyn nid yn unig wedi derbyn y marciau uchaf, ond mae e hefyd wedi bod yn ymrwymedig i'r pwnc a'r adran ar hyd y blynyddoedd. Rwy'n ni gofio yn mlwyddyn 7 yn caru darllen, ac mae'n siŵr iddo ddarllen holl lyfrau'r adran erbyn y diwedd. Buodd e'n rhan o bob math o weithgareddau allgyrsiol sy'n gysylltiedig â'r Gymraeg, heb sôn am gyflawni gwaith cyson o safon uchel iawn. Felly, pleser yw cyhoeddi heddi taw enillydd Gwobr Annie Ffowlkes yw Gwion Owen. Felly llongyfarchiadau mowr i ti, Gwion, rwy ti'n llwyr heiddiannol o'r wobr arbennig yma. A mae'n enfodol ein bod yn cynabod hynny. Yn flynyddol, rydym hefyd yn cynabod pan fydd sgyblion yn llwyddiannus ar lefel cenedlaethol mewn amryw o ffyrdd. Yn 2020, mae'r cyfleoedd wedi lleihau achos y cyfeiniadau wrth gwrs, ond nhw'n falch iawn bod rhai disgyblion wedi mentro boed yn unigol neu fel rhan o dîm. Gwyliwch pwy fi'n llwyddiannus ar lefel genedlaethol yn y flwyddyn 2020.
tair wobr nesaf yn roddedig gan Gymdeithas Cyn-ddisgyblion Ysgol Uwchradd Caron. The next 3 awards are donated by the Association of Past Pupils of Ysgol Uwchradd Caron. Rydym ddiolchgar tu hwnt i'r gymdeithas yma am barhau i gefnogi ni fel ysgol a chydnabod llwyddiannau ein disgyblion. We are so grateful for this association to continue to support us and give awards to our pupils for their successes. Yma yn Ysgol Llwyddiannau, rydym yn dathlu llwyddiannau pob un disgybl, ond rydym hefyd yn cydnabod y disgybl neu disgyblion sydd yn derbyn y canlyniadau tygau gorau. Eleni, bydd rhaid i ni rhannu'r gwobr yma gan fod llwyddiannau'r criw yma mor debyg. Felly, pleser yw i gyhoeddi mae enillwyr y wobr yma eleni yw Gwawr Davies, Gwion Owen a Tirion Lloyd. Llongyfarchiadau mawr i chi, rydych yn llawn haeddiannol. Pleser mawr i cyflwyno un o Gwobr cyn-ddisgyblion a'r Gwobr ar gyfer y disgybl enillodd y fwyaf o farciau yn Eisteddfod yr ysgol am y flwyddyn 2019-2020. Mae'r disgybl yma yn ennill y Gwobr am y 4edd flwyddyn yn olynol, tipyn o gamp. Dyma ddisgybl sy'n deall y pwysigrwydd o wneud y gwaith cartre yna mwyn sicrhau llwyddiant i'w thi teifi. Felly llongyfarchiadau mawr iawn i ti Megan Herberts. Am y tro gyntaf yn hanes Ysgol Henry Richard, roedd yna newid i'r arfer o gael 2 brif disgybl eleni. Wrth gwrs, doedd ddim yn bosib dewis rhwng y 3 a ddaeth i'r brig, ac felly am y tro gyntaf, fe gawson ni 3 prif disgybl. Mae'r 3 ohonynt wedi gwneud eu gwaith yn arbennig, yn arwen y llais y disgybl, yn gyfrifol am y cyngor ysgol, ac yn gwbl gydwybodol ac yn hollol aeddfed trwy gydol eu hamser yn yr ôl. Felly diolch o galon i chi Dwynwen Jones, Tirion Lloyd a Gwion Owen. Mae bleser gen i heddi i gyhoeddi enw'r 2 ddisgybl sy'n deilwng am rhodd ariannol oddi wrth gronfa ymddiriedolaeth yn y Ffowlkes Ceredigion. Sefydlwyd y gronfa yn 1998 mwyn cefnogi disgyblion Sir Ceredigion sy'n astudio am ychydiaeth neu astudiaethau bwyd mewn colegau addysg bellach. Felly, hoffwn gyhoeddi taw Dylan Isaac a Iowan Lewis fydd yn derbyn yr rhodd eleni. Pob lwc i chi boes yn eich astudiaethau a diolch yn fawr iawn i NFU Ceredigion am ei cefnogaeth diflino tuag at Ysgol Henry Richard. Diolch. Ac enillwyr Campau Caron y Meleni yw Drew Bryant a Zara Evans. Llongyfarchiadau. Helo, symai. Wel, pleser yw cael cyhoeddi heddiw enillydd y gwpan celf a thecstilau a rhoddwyd yn gyrredig iawn gan cyn-disgyblion disglair yn y gyfatran, sef y chwiorydd Hannah a Rebecca James. Wel, mae'r enillydd eleni yn llwyr haeddiannol o'r wobr arbennig yma, yn berson credigol, yn berson gweithgar ac yn ddawnus, sydd hefyd wedi cyfrannu'n helaeth iawn i'r Llwyddiannau'r gyfatran dros y blynyddoedd oddi yma. Mae hi hefyd eleni wedi sicrhau gradd A srenog teilwng iawn yn hecstilau a gradd A srenog teilwng iawn yn celf. Felly, pleser yw cyhoeddi mae Sophie Morgan yw'r enillydd o gwpan eleni. Llongyfarchiadau mawr i ti, Sophie, a pob hwyl gyda'r astudiaethau lefel A. Bye.
diolch i chi gyd am eich holl ymdrechion i ni fel adran dros y blynyddoedd. Roedd hi fraint cael eich dysgu chi a gweld chi'n cystadlu mor frwd dros yr ysgol a'r meysydd chwarae. O dewis pwy i dderbyn cwpan Helen Richards Lenny ddim yn dasg rhwydd iawn ar ail y gyfadau, ond yn y diwedd benderfynai troi'r cwpan hyn i'r ferch a wedi'n arwen chi ar y ca hoci a yn rhoi sodle mewn yn ddwfwn pam oedd y gêm yn y fantol. Felly eleni, y cwpan Helen Richards yn mynd i'n tirionoed, tan gyfarchiadau. A diolch chi gyd eto am eich holl ymdrechion. Wel, hoffwn ddiolch am eilioni gwahanol bobl yn sicrhau Gwobr ar gyfer llwyddiannau disgyblion yn ystod y Seremoni Gwobrwyo yma. Diolch yn fawr iawn i staff a lywodraethwyr yr ysgol am yr gefnogaeth amrysiadwy yna bob amser. Hoffwn ddiolch hefyd i rieni sydd bob amser yn gefnogol ac yn weithredol iawn wrth gefnogi'r disgyblion i lwyddo. Ac yn olaf, hoffwn ddiolch yn fawr iawn i'r disgyblion. Pwrpas ysgol yw'r disgyblion, ac yn sicr, ysgol y disgyblion yw Ysgol Henry Richard. Hoffwn dymuno pob lwc i'r dyfodol i flwyddyn 2020, bod eich cyfnod wedi terfynu'n sydyn yn 2020, rydym fel cymuned Ysgol Henry Richard yn falch iawn ohonoch chi. A cofiwch, os ydych chi eisiau unrhyw gefnogaeth yn y dyfodol, mae drysau Ysgol Henry Richard bob amser ar agor i chi. I would like to thank the generosity of different people in securing awards for pupils' achievements during this awards ceremony. Thank you very much to the school staff and governors for the invaluable support at all times. I would also like to thank you as parents who are always very supportive and proactive in supporting the pupils to really succeed. And finally, a heartfelt thank you to the pupils. The purpose of a school is the pupils, and Ysgol Henry Richard is the pupils' school. I would like to wish the very best to the future for our Year 11 2020. Although your period at the school came to an end suddenly in 2020, we as a community of Ysgol Henry Richard are very proud of you. And remember, if you want anything in the future, the doors of Ysgol Henry Richard are always open for you.